Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kullu dzaiqatul maut. Sadaqallah, sadaqallahul azim. Nyang phon-phon that, mari kheueh saban-saban sare-sare tapujoe Po bak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Man nyang toh oleh Allah, Allah na kheueh nyang ka neujok nibak geutanyoe beureubagai macam nikmat, baik nyan nikmat keuseuhatan maupun nyan nikmat keuseumpatan. Deungon na nikmat nyan kheueh tanyoe dapat beurhadir pada malam nyang beurbahagia nyoe. Seulaén nikmat nyan, Allah neujok nikmat keupada geutanyoe nyang paleng rayeuk, na kheueh nikmat iman ngon nikmat Islam. Seulaweuet ngon saleuem lom hana tuwoe cit tanyoe kirimkan keupada panghulée alam, yakni Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Man nyang toh oleh beuliau, beliau na kheueh nyang ka neuba nibak geutanyoe dari kaum jahiliyah meunuju kaum nyang Islamiyah. Seulaweuet ngon saleuem lom hana tuwoe cit tanyoe kirimkan keupada al dan sahabat beliau nyang ka geubantu beliau untuk meunegakkan saboh agama, yakni agama Islam. Seulaweuet ngon saleuem lom hana tuwoe cit tanyoe kirimkan keupada para alim ulama, baik nyan ulama mutaqaddimin maupun nyan ulama mutaakhirin, dan ulama nyang muktabar sikalian di sisi Allah. Kata-kata keutakdiman lôn tuan nyang saya hormati, Abon selaku pimpinan Pondok Pesantren Babul Ulum, dan nyang saya hormati lom dewan-dewan gurée nyang ka neupeurunoe kamoe dari hanjeuet menjadi jeuet. Dan nyang saya hormati lom keu dewan-dewan juri nyang ka geunilai kamoe dari malam phon hingga malam akhé. Teurimong gaséh saya ucapkan keupada Teungku Protokol nyang ka neuhôi nomor undian lôn tuan. Dalam keuseumpatan singkat nyoe, neuizin kheueh lôn tuan sampaikan saboh soalan udeb, nyang mana soalan nyoe kheueh nyang sering teujadi di lam lingkungan tanyoe uroe nyoe, yaitu gaséh salah muphom. Meunyoe takheun basa laén jih, cinta gagal paham. Kaum mak nyang meutuwah, kaum ayah nyang beubahgia. Beutasadari oleh geutanyoe banmandum bahwa peumilék daripada gaséh nyan na kheueh Allah Taala. Allah neubri rasa gaséh meugaséh bak manusia, bahkan bak hewan sekalipun. Saléng sayang dua droe ureuëng chik, ureuëng chik sayang keu aneuëk, guru sayang keu murit, murit sayang guru, dan begitu-begitu lainnya. Maka daripada nyan, dan gaséh nyan peue-peue nyang geuridha oleh Allah Taala. Gaséh nyang bukon kareuna Allah Taala maka tatinggalkan. Nyoe lôn boh saboh tamsilan. Di kutika aneuëk jilakée sipeue-peue bak ureuëng chik kareuna sayang, dum peue geupeuturot tanpa gaji dilée. Peu kheueh Allah ridha gaséh nyan? Hana. Di kutika aneuëk han jitem seumbahyang, han geupoh, tapi geubiarkan, nyan lagée nyan kheueh nyang lôn maksud bak judul bunoe, cinta gagal paham. Meusalah that ureuëng chik nyang lagée nyan cara geusayang aneuëk. Meusé that keudi dalam saboh rumoh nyang seudang teudong, di dalam nyan na sidroe aneuëk nyang teungeut, pasti ureuëng chik akan geuilah daya dan geupeugoe aneuëk nyan mangat bék teudong. Nyoe meunan, nyoe tabandeng apui tutong rumoh deungon apui nuraka, soe leubeh ka, syedara? Teuntée leubeh ka apui nuraka. Nah, meunyoe seubab nyan meunyoe hana taibadah keu Allah, maka akan geutot lam apui nuraka. Seumestinya ureuëng chik bunoe akan geupaksa aneuëk nyan ngon item seumbahyang, leubeh brat nibak takot ngon apui donya. Mampu nyoe rakan. Meunyoe meunan cit, meunyoe ureuëng chik sayang keu aneuk, hal nyang paleng utama adalah peundidikan agama. Peutulông Tuhan nyan nyang paleng utama, sabab nyan nyang geuyue lé Allah. Uthlubul ilma fariidatan fi kulli muslimin wa muslimat. Tuntut iéleumé nyoe wajéb tiep ureuëng Islam inong dan agam. Iéleumé peue nyang wajéb nyan? Teuntée iéleumé agama. Bukon iéleumé meunari, dan bukon iéleumé main bola, dan bukon iéleumé basa nyoe basa jih, dan nyoe dan jih, nyang peuladat nyoe deungon donya. Nyoe na ureuëng chik peuturot donya keu aneuk, nyan biet-biet rugoe, cinta gagal paham jeuet rakén. Sabab sayang bukon dibina sayang Allah. Allah sayang geutanyoe, keubaikan nyang tanyoe peubuet bukon keu laba Allah. Dan Allah hana rugoe di saat tanyoe hana tem ibadah. Hakikat nyan banmandum nibak geutanyoe. Peue nyang teupaya nyan nibak. Meunan lôn rasa nyoe keuh mantong nyang jeuet lôn sampaikan. Kureueng kulakée meuáh, sabab lôn umu mantong ubit, mantong harôh berbenah. Meunyoe na kata lôn nyang faedah neucok sapo, nyang hana faedah neukeubah bék tipo. Akhirul kalam, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.